Y televidente, awe den nos programa Herencia nos tin otro persona conoci na na Corsou, tiki na na Boneiru, ta so e ta e tabata traha tambe na Boneiru un periodo cortiki cu ta señor Eric Eusebio van Ommeren, el a nace dia 26 di september 1940 na Corsou. Nos ta combersa cune tocante su bida, su bida como of den den teatro tambe na Corsou, su trabou, tur esey den nos programa Herencia Awe. Eric van Ommeren, manera bo bisa e ta e ta na of el a bin Boneiru y pa e presentacion di e obra teatral After Party y nos a logra gar'é tambe pa un entrevista pa Herencia. Na momento ku nos hasi e programa aki e no hasi 70 ainda, esei ta nos nos limite pa e programa, pero bo ta 70 min, tin 70 plus, bo ta 70 min Eric. Bo ta kasi yega 70 aña di edat. Aki si, bo kere di por e alkansá un edat asina aki of no? Ya, bunita edat, ah, mi ta kontento ku mi yega, mi ta kontento ku mi yega e edat aki, i bon di salu. Y te ainda mi ta moviendo, aunke cu pensioen otro ocho aña caba, pero den actuacion mi ta dal bay continu y ki ora cu mester mi mi ta ey, pasobra ta mi gusta teatro y mi tin hopi aña den. Bida ta papia lie, Eric. Mi ta kere mes cu ami sin bia mi ta reflexa riba bida. Awor mi tabata mucha, bo tabata na scol. Bo ta tra un flor di bo bida awor aki bo ta hegando 70 aña. Kosnan ta bai liye, no? Bai hopi liye. Mi a kuminsá traha ku dieseis aña mei. Kaba skol mi keda bai studia. Mi no aña beka. Mi a disidí di un despues un luna ku mi a kaba milo mi a kuminsá traha na meteorologische dienst. Mi a traha ocho aña nan. Mi a mira ku ta un departamento ku tur hende ta yòn, bo no por bai dilanti i mi ta tin un ambishon grandi di bai dilanti, di krese. Mi a disidí di kita. Mi a bai Overplaats e ora ei, mi a bai Lan Salvatorio, mi a traha den administratie ku personeel i zaken seis aña. Despues mi a haña un oferta pa bai banko, despues di dieskuater aña di gobièrnu mi a bai kuater banko na Kòrsou. Ku ta maduro en Corias Bank. Mi a traha binti aña. Mi a traha un aña na Boneiru tambe den e binti aña. Despues mi a bai Banco di Caribe kuater aña. Mi a bai Orco tres aña i mi a bai Giro tres aña. Mi ke bende esei ta mi trabou, mi bida bankario. Laga nos bai bek Eric, komo mucha Eric a lanta, nase tambe den. E bario di otro banda, otrabandista. Hopi bes bo tene otrabandista, bo ta tende bisa kontrabandista. Mi no a nase na otro banda. Mi a nase den Penstraat 644 B, ku ta aktualmente ta Benitostraat, Benitostraat 6. Pero mi mama manda mi serka mi wela na otro banda, den Klipstraat. Mi a bira otrabandista e momento ei. M'a keda te mi diesdos añ serka mi wela. Despues mi wela manda mi bek serka mi mama na Steenrijk. Anto einan m'a keda te bintiocho añ i bintiocho añ m'a kasa e ora ei forma mi famia. M'a bira mucha di parti pabou di brug. Kasa ku un mucha di otro banda, un otro bandista. Anto ya, bai biba na Mahón mi ora ei. Di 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 e tres ei, no? Di si bo si bo pone Penstraat, bo pone otro banda, bo pone Steenrijk, e rekuerdonan ta bo tin rekuerdonan mas agradabel, mas mas interesante. Tur dos. Na otro banda karo bon, bo ta muchanan, bo ta tin bo amigunan, nos a biba banda den Klipstraat, bo tin amigu den IJzerstraat, Dito Vlieg, bo tin amigu den. Den Langestraat, Berkemenan, amigo di un den hanchi di botica cu ta Ridderplaat. Y asina nos ta bay scol, nos tur ta bay scol, pasa busca otro, anto bay scol hunto. Atardi e mesun grupo ta pasa y esun cu ta biba mas cerca scol ta keda cas cas y ami ta yega Klipstraat, osea Klipstraat es donde mas leu. Ami ta de laatste cu ta bay cas. Pero esey ta e temporada dushi di otro banda. I pasa den e hanchinan smal di otro banda, den hanchi bientu, Schrijnwerkerstraat, Van Dijksteeg, ha, ei den bo ta bleki bleki. Tin algo rústiko ku e kos. Si, algo rústiko. I despues ora ora mi a bira grandi un tempu, den mi ta trahando Maduro, mi a fungi tur pa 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 habri e e e plan ku nan ta tin di drecha otro banda den tur e hanchi smal den. Ora mi ta ceremonia misa lo yopi hende bisa ey bo ta mucho otro banda mi di no mi ma nace pariba pero mi a bin otro banda y mi ta yuda otro banda entonces mi amigonan di pariba ta bisa mi ey ta kor bon ta pariba pa nace mi di si pero esey ta kita ku mi pa yuda otro banda mi mama si ta di otro banda mi wela tambe ta di otro banda. Tok bo tende Hopi bia mi ta entrevistá hendenan di Kòrsou, bo no ta tende nan bisa masha mucha punda òf mucha, no, mucha di otro banda. Kiko ta hasi tòg otro banda asina, asina spesial pa bo ta, bo ta bisa ku asina orguyo mi ta mucha di otro banda? Bon, otro banda tin un konvivensia hopi será, ha, pero bon, einan tur hende ta biba banda di otro, tur hende ta yuda otro, bisiñanan tur konosé otro, ha. Bo por drenta sali sea ku bo bisiñanan, amigunan, tur ta biba ei pegá ku otro. I otro banda tin enteramente un otro esfera ku pariba. Pone, bon, pariba ora bo a bai biba sin rei bèk, ok, mi ta den deporte, mi tin mi amigunan ku ta den beisbòl ku futbòl, pero ta enteramente otro. E bida di otro banda manera. Manera nan bisa, no kontrabandista, otrabandista, bo ta sinti un esfera hopi mas mihó. Bo bai skol na ki skol? Otro banda tambe? Bo bai Thomas College, pasobra e tempu ei ta Tomas College. Si bo bai Thomas College, bo no por bai skol. E ta un skol un tiki elitario of no? Ey, e tempu ei. E ta colegio, ta skol, pasobra nan a siña mi, mi ta di Kòrsou, pero nan a siña mi bia ku ya. Colegio ta entra nan tòg un tiki ku moda i skol ta skol por nada, no? Ta tin dos skol, Tomas Colegio di Thomas College na entrada di Porta Hospital, anto su dilanti nos ta tin Sint Vicencio School. Sint Vicencio School tabata skol por nada, anto Thomas College tabata skol di plaka. Pero pa bisa bo kla mi tin 30 aña awor aki den direktiva di skol katoliko. Ke men di, Ami no ta kere den skol elitario. Awor Thomas College nan ta bisa bo e tempu ya ta Tomas Colegio pasobra muchanan latino, muchanan di Venezuela, Colombia ta ta bini einan bin keda biba i haña nan nan preparashon. Ta meskos si nan tin usted. Mas tin usted tambe tabata skol di mucha muhé. Einan ta masha hopi hende di Boneiru, masha hopi Rubiano a bini i nan ta biba einan pa nan bai bira juffrouw skol. Mi prome juffrouw skol dia mi ta den klas ta Rubiano. Ha? E ta na bida ainda na Aruba. Kon e mi? Yvonne Marugg. Yvonne Marugg e ta juffrouw skol, e tabata juffrouw skol anto. Despues nos ta bira compadre cu comadre pasobra ora mi a bira grandi di tene ki mi keta pa juffrouw mas mi bira bo compadre, bo comadre y ora mi a pasa un yu di dje. E relacion a keda ey. Ke mi Tomas Colegio, si bo no a bai Tomas Colegio no, bo no a bai skol. Anto no te kuenta skol e skol elitario. Bo bisa ta e skol. E skol. Paso ey, bo hendenan ta di un manera, nan nan a paga skol pa bo. Bo bo hendenan ta di manera. Bon, ey mi hendenan ta tene komun. Mi tata muri di mi ta tin ocho aña. Mi mama ta un muhe trahadó. A traha. Ki trabou el a hasi? El a traha na Pacos. El a traha cuarenta aña na Pacos. Hace un aña que el a fayece cu 90 aña. Y tur hende conoce Gloria. E ta tin un lenga masha skerpi mes. Un vocabulario cu tur hende no por comprende. Un muher pará den su zapato. Un muher pará den su zapato. Caminda el a Mi ta mi conoce pero manera bo ta describié mi ta mir'é mi dilanti. Un muher grandi manera mi. Ha? El a kria su dos yu hombernan, nos otro dos rumannan sa, dos yu homber, e tabata tata i mama pareu. I tur hende sa ora nan tende Oyan, nan sa kiko ta bin su tras. Bo tata murió ora bo ta tin ocho aña. Ami semper biba, mi tata su edad tabata hopi, hopi grandi kaba, mi ta un di e ultimonan, mi semper a biba ku e trauma ku un dia mi tata ta muri, mi ta mucha. Pero no, el a logra sobrevivi yega hasta kasi shen aña. Era, pero komo mucha, bo ta kòrda e momento ei, ki impakto e ta tene den bo bida? Hopi. Mi ta kòrda e djadumingu. Nos a bai Groene Kruis, kaminda wor ki ta brasa mi, tabata hospital di di si sanatorio, unda ta hospital di Shell, so mi tata ta traha na Shell, mi a bai wak e djòb. Prome ku si ta Makamba òf di Kòrsou? Surinam. Surinam. Mi mama di Kòrsou, pero mi tata ta Surinam. Anto mi a wak e djadumingu ei. Mi ta kòrda e ta hopi malu, algo ta sea difísil. Mi ta mi a bai skol djaluna, despues a para dies or den mi mama bin ku outo hür bin buska mi di bo tata falesé. Bueno, pero ya, anto bo ta inda komo mucha, bo ta pará tur hende ta bin pasa man den bo kabes, osea el a wòrdu tirá na na Rodeweg. Anto e morto para na misa di Santa Famia. E men, ey, bo ta muchu di, ey, muchu oko chu enter enter pasa man riba bo, pasa man riba bo kabes, pasa man riba bo kara, wan enta. E bo ta mira e, e homber durmi nan, ya, bo ni tata mas, anto, ey, bida ta kambia no. Wan e, ey. Hopi, hopi duro ke men e kos, bo a keda pensa hopi riba dje despues. Semper, semper. Mi ta pensa riba dje i, bon, eynan welanan a bin drenta. Den bo bida, so mi ta wele tambe ta ta na Shell. Anto ora ei mi mama manda mi ora ei seka mi wele na otro banda. One, so e nan a keda ei ora te ora mas di 12 aña a bai bek seka mi mama. Riba, bon, nos a papiando riba skol ora ku nos a desvia bai di einan. Sint Thomas College, skol di fraternan, un pregunta ku mi ta hasi hende nan hopi. Kiki i ki kiko nan ta pensa di e trabou ku fraternan a hasi riba e islanan aki? Kiki. Fantástiko, fantástiko. Dia fraternan a selebrá shen añ di edukashon na skol. Mi mes ta den komishon di selebrashon di shen aña. Pero e úniko kos ku ora mi haña beka, mi kier bai bira analist, mi haña chèns tandi ku mi tin ku bira manera di skol. Anto mi di no, manera di skol mi por bira pasobra ya mi ta dandi ki ferfelu na skol. Unda ta mi ki ey e dole kabesa ku mi dura na mi ta ta ke haña. Unda pero ironia di bida ta ku despues ora mi mester forma mi famia, mi yunan kuminsá bai skol mi a drenta enta komishon di skol di komishon di mayor na skol mi a drenta den direktiva. Di skol, unda Rooms Katolik Centraal su profesor i den dje mi tin 30 aña. Awor aki eigenlijk bo ta bisa ku 2000 maestro i maestra bou di bo guia. Unda tin farfelo Pero e ta un tópiko den diskushon e dianan aki, aktitut di religiosonan, fraternan, pa loke ta trata mucha, ku nan ta mishi ku mucha. Hopi diskushon a start, es obispo a instituí un komishon mes komo muchi frater ku ta ku ta bisa kon bon fraternan ta ta. Kiko ta pensa riba tur e diskushonnan ere? Ami ta bisa Si nan ta tei, ami no sa pasobra ami nunka a yama den. Wen, bo ta asumí ku por ta pasobra ey, ta bida di hende, ey ta hendenan ta, ta hende hombernan ta. Wene, ami ta bisa tei, nan tin nan reglanan ku nan mester sigui, pero ey, un dado momento si bo tin ku buska muhé, bo tin ku busk'é. Wene, awor ya, ku nan ta ta mishi ku mucha, ey, e ta fout sigur. One, pero ora ki nan ta bini ku kosnan bieu. Si, pasobra frata nan a bai e hopi aña kaba, e ta kere nan su binti, 25 aña nan no ta ei mas, i e kos aki bo ta kere mester laga nan pa lo sera sera e kapitulo. Si, ami ta kere, ami ta sigur mester sera e kapitulo aki. I ey, obispo ku tin aki ora ki nan, e no a pasa den e kos aki, e no sa mes, e no un obispo katoliko, holandes, holandes. Ke mende e no sa kiko e holandesnan hasi. So fraternan, tur frater ta tin di holandes kinan. Ha? Si nan se mara pero ey nunka bon tende den bo e temporada ey. Temporada ku nos a bai skol ku mi tata mucha nunka bon tende ku frater ta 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 mishi ku mucha. So direpente ora ki a sali ta mes toka ey tur kaminda ta ropa ta si. Pero dies aña pasá, 20 aña pasá frater mishi ku mi. Pater mishi ku mi. Ha? Pakiko bo ta wor aki? Pakiko bo reklamá e dia ey? Bo mester reclama e dia ey anto e ora ey por atende e asunto. Pero por aki tin niun di frater ni niun di pader ni. Niun di frater ey cu a haci mas impresion riba bo? Sigur. Tin frater Gustav tabata. Homber di muziek no? Ta homber di muziek e ta haci. Si no ta kinan ta segun mi. Frater Gustav nos ta tene den vierde klas mi ta corda e ta ta un hende masha respetuoso yuda bo den tur momento ku bo mester bay les. Anto un kos ku mi gosta masha despues ora ta bira grandi ke ta biba na Scapenè dor ku nos ta tin skol gestuur na Scapenè anto nos ta bay einan mi ta mira den kapel. Pero kor ku mi drenta esnan ke ta bisa mi, Meneer Van Ommeren, Meneer Van Ommeren. Anto ora mi ta pensa, Yepa, e muchanan ku a hasi malu semper na skol òf ta tabata verfelu, nan nòmber nan ta kòrda ora. Nan ta kòrda e muchanan bon mucha. Abo ta hopi verfelu? Bon, mi ta gusta imitá hende. Anto esei ta un di e kosnan ku mi a kuminsá bai den komedia. Mi ta kambia stèm hopi. Na skol mi kambia e ki ora ku hende kambia stèm frata bisa no, ta des un fenómeno di bezig. Den bida tambe mi kambia mi por papia kambia stèm, kambia e aktuashon. I esei un dado momento bo tambe ku mi a skohe e ramo di komedia. Mi ta bin bèk riba dje aki ratu. Bo ta bisa ku e promé trabou ku bo ta tin ta na servisio meteorológiko ku dieseis ai mei bo a kuminsá traha. Ta normal ku ku n'e edat ei ku e na kai bo kinderarbeid? Wèl, el a kai bo e kinderarbeid pasobra ora mi mester a bai kuminsá traha warda djanochi, anto mi a mester a pidi permit pa mi pasobra bo no por traha warda bou di diesocho aña. Ke men mester a pidi permit e ora ei pasobra ya ya mas di dieshete aña, dieshete aña i mei bo tin un añanan bo ta siña. Bo tin ku bai traha bo so, bo tin ku bai kore warda anochi, bo tin ku kore diesdos, diesun pa shete nos ta traha e tempu ei. Ke men di bo mester, bo mester, nan mester a pidi permit pa mi. One. Kontami un tiki di trabou di meteo e tempu ei. No tin, awe e tempu no tin satelite manera hoy en dia ku bo ta bira wak weather channel ku kos. Meteo e tempu ei kada ora bo tin ku subi riba dak i parbon ta hopi kos manual tin. Bo mester bay wak e nubinan ku tin. Shelu ta wòrdu partí den ocho pida, een akse, twee akse, drie akse. Bo sa e ora ei kuantu akse di nubia tin, ki sorto di nubia tin. Tin tres sorto di nubia. Tin lage bewolking, middelbare bewolking ku hoge bewolking. Tin nubia nan tin nan nomber tambe, tin cirrus ku cumulus tambe. Ya bo bai den cirrus bo bai den trinta mil pia kawa. Mi tin un yu ku a bira piloto to mi ta mi ta mester a yud'é to deskribí asina asina un tiki di nubia ke mi tin diferente tipo di nubia tambe. Den lage bewolking bo tin cumulus. Bo tin bo tin cumulonimbus cu ta e nube Peligroso no? E nube cu bo ta haña weer licht, awacero, despues bo ta bay bo tin altocumulus, cumulus. Un nube cu ta bini, kico esey ta Eric? Esey ta cumulus. Ke mesun cu ta bini cu Un cumulus. Un nube masha bou, e cosa ta mil 1600 pia, 1700 pia. Ok, ta cuadra bo lesnan bon. Mira ki, ey, loke mi a studia e prome Ku trabou ku mi ta tin nunka mas bo ta bid'é. Bo tin Cirrus, e hoge wolken bo tin Cirrus, Cirrus Stratus ku Cirrus Cumulus ku ta tres nubenan mas alto ku ta e e nubenan manera kabuya. Wone eseinan ta biba. Un nube asina ke di yama Cirrus den ku por kai? No no, bo ta bin ora e bira skur no. Ora e bira skur anto ora bo ta mira ku e ta sak tambe anto ora e ta 1400 pia, 1600 pia, ya bo senter kai pa dje ora. Cumulonimbus ta nan weerlicht, se weerlicht bo mester pa avion bo pasa den cumulonimbus. E cumulonimbus ta meskos ku bo ta mira e pata ku nan ta drecha sapato di antes, e pata heri ta mesun kos un sino un cumulonimbus ta. I bo mester wak un hunde ta pa bo bisa e avion ta di bo tin ku traha weerbericht i ta kada ora bo tin ku traha un weerbericht pa se pa e ITC no sé ku ta. Ai boso ta trata pero no. Ariba nos meteorologische dienst tabata bou ITC tabata ariba den hato hato chikito no den hato grandi ku ku nan a traha despues. Pero komo sa ku awaseru ta bin? Ke men di awendia nan ta pronostika ku aki dos tres dia. Por spera cierto e tempo y cuenta bay. Ey ey e tempo e ta bay Carbon Carbon nos tin cu tratre bo tin bo ta e e noticia nei di tur caminda di rond mundo wone anto nos Via telex bo sta na Si si via telex bo sta ta na bo ta den code nan ta nan ta bini anto abo ta decodere ke men bo ta pinta enter Sur America cu Europa bo ta pinta e ki soort di number pasobra e numbernan Nan no solamente nan tin nomber, pero nan tin figura tambe. One, anto cuantu number tin, cu ta un aso, tri aso, tri aso, loke ke depende cuantu cas, bo tin cu pinta e kachi nei, bo tin cu plot un kachi, anto ora e meteoroloog ta bini, e ta bin saca afo precies, bin hala su liñanan, anto ora bisa, epa, nos tin chens cu awacer ta bini of no. One, pero ya ora ke ey e techniek ta grandi ey mi no sa kon nan ta drea ora ke e tempo ey hopi kos nan sa ta haci manual ke bo tin ku bai riba dak kada ora bo wak e nubenan bo tin ku kue barometer bo tin ku kue bon esey nan bo ta tin machine pa nan bo ta kue barometer den kamer bo ta kue e windrichting tambe den kamer y bon nos ta tin otro departamento ku ta radio sonde one e nan nos ta manda radio radio dos be pa dia seis ora minta ku seis ora di tardi nos ta manda e radio sonde nan ku ta e radio ku ta transmiti tur e e datosnan na un balon masha grandi mes bo ta mand'é den laria y nos ta sigui e ora ei riba bo aparato abou so tin dos ta dos hende mester traha tin un sinta riba den e balon den e cup grandi ey cu e e antena anto bo ta sigui e radio skibiendo tur e hoeknan ke e ta duna bo anto abou e tambe ta registra precies cuanto cuanto druk y cuanto biento tin anto despues bosan dos ora bo a kibra. No, pasobra nos ta bin bota e datum si huntu, ah, bo ta bin saka bel e dia ei of e ora ei, e dia ei ta tin tal tal posishon riba tal tal altura. Di tempu ku bo ta na servisio meteorológiko ta tin orkan a pasa? Bon, ei, tempu di orkan ta pasa semper, no? Mi ke men. Riba Kòrsou òf riba nos isla? Òf banda di nos isla? Ei, banda di nos isla, ei tempu di orkan, ei. Ora di orkan tambe bo tin ku bai riba dak, bo tin ku bai wak nubia. Mi ke men ey. Pero bientu supla hopi en tu manda. No, ey bo tin ku manda Bo ta flak e tempe of no? No, mi mesun peso. Bo por a wanta, bo por a wanta, wanta bientu ey. Sigur, sigur. No, pero ke ey, bo tin ku manda radio, bo tin ku manda radio e dia ey, no pasobra e dia ey bo mester sa mas mion ainda, ha, riba e altura kuantu. Bientu tin kon e druk ta ku tur e kos den tempu di orkano. Ke men i ami ora awaser ta kai nos a kustumá ya bisi rige ya so riba dak. I te awe e ora hopi hende ta masha spantá ku ta orkan ta bin e kos ei mi ta bisa mi kasá ta rige orkan ta pasa no bari aña pasá tur hende kumpra tur supermarket na Kòrsou tur kos a kaba mi tin ku mi kasá no kumpra nada. Sòru pa tin awa ku hariña pan. E di pakiko? Mi di hariña pan pa nos mester a pan òf traha koi kome, pero ey no tin no di ey orkan ku ta pasa riba e lugá aki. E lugá aki ta bendishoná, nos a sinta wak televishon, e orkan ta bin riba Kòrsou, despues ora el a yega Sra. Gracia ban desviá pa e riu. Dios ta pone su man riba e lugánan aki. Sigur, sigur. No, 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 pero e aña que mes nan a pronostica cu ta bin cuater hopi pisa, pero ami ta bisa, ey, kom tijd kom raad. Bo menciona mi nomber Helburg, mi ta corda riba propagandanan di television, pasobra mi ta bula di un pida pa otro cos. Si, homber tabata haci propaganda. Anke ke pelicula ta bon, bo ta bay wak e. Kiko kiko su e ta tin, e ta tin Relashon ku teaternan ta kiko? E tabata traha, pero bon, su trabou tabata na meteorologische dienst, e tabata supervisor einan di tur e observatornan, anto e tabatin direkshon di West End, one, anto na West End Maracucho su ruman tabata yud'é tambe ku e administrashon, ku bendemento di kachi ku administrashon, i fuera di esei E tabata locutor na Radio Hoyer, one. E mes tabata ta drecha radio tambe na cas. E tabata biba na Molenplein djis tras di West End ei. Un homber colorido. Esei ta su trabou. Pero e hendenan e kor bon, nan ta tin ki mas bieu ku bo, pero e nunca bo no ta e chens di yega. Einan reemplasa nan, ni mas cuanto bo studio no, pasobra e e departamento ta ta hopi yong no. Nos invitado awe den e programa Herencia ta Eric van Ommeren. Nos invitado den e programa Herencia Awe Televidente ta Eric van Ommeren. En ta en ta di Boneiru, pero ta di Kòrsou. Tòg aki rato un rato mi ke papia ku bo, bo tin un relashon ku Boneiru si Eric, pero laga mi keda un rato riba Federico Helburg. Bo a bisa mi ku bo gusta imita hende. Bo por imit'é kon e tabata anunsiá su pelikulanan? Awenochi na West End un pelikula horroroso, e kos aki bo mester bi wak e pasobra kosnan ku bo ta keda sin drumi anochi. Anto si bo estatura ta kòrtiku, kòrda bini ku e sédula. Si, si, si bo estatura ta kòrtiku, kòrda bini ku sédula. Pero tene ki ami semper ta ta pasa sin sédula pasobra mi kurpa ta ta grandi. Tòg bo ta mira hendenan ki tabata legendario, no? Si bo mira bèk bèk riba nan, kon markante ta ta. Pero pone mes si nan a logra graba tòg, warda grabashonnan di dje. Ta interesante pa sa, no? Mi mi sa mi ta kere mi ta kere sigur e Helen lo tin e grabashonnan akinan. Ta ta di aserka Helen hoor pasobra e ta kosnan bieu p'e tempu di di su tata Horacio. I Helen a wara hopi de kosnan aki. Mi kere, ey, ta di puntrele ku nan tin algu ainda di. Rebibé un tiki, no? Si, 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 si. Eric ba bai traha despues na Lans Laboratorium. Mi ta bai den detaye pasobra mi ke wara tempu pa nos papia riba riba o teatro tambe. Ta manera nos a bai riba nubia pero mi no pregunta bo riba bakteria ku kos ta ei pero ta un periodo interesante den bo bida tambe. Si, ora bo mira ku mi no ta bai dilanti na mi droogstedienst. Anto m'a buska un frase, m'a resulta na nan Salvador di administratie. Bo ta prek hende ku koran? No, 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 pero ma loke mi tabata, mi tabata kinikiter pasobra ey, mi kier bira analist. Pone, anto m'a haña un chens di di traha den un laboratorio kaminda m'a ser konosí ku e amistad ku tur e analistnan. Anto otaramente kòrda mi tin lista di tur bepalen ku kuantu nan ta kosta, anto no. Hopi bes nos no traha lista nobo, anto mi ta bisa e analista entre ki ora bo ta analisá sanger, yama mi. Ora bo ta analisá shushi, yama mi. Pone, anto einan nan a mustra mi hopi kos, ha, diferente kos a mira kon ei ora nan nan ta snea uit, wanneer nan nan e amanuenses nan prepará nan ta bin nan ta bin ku ora bo hasi operashon ta bin sierto parti di organonan ta bin laboratorio nan tin ku steen uit pa wak si bo tin sierto malidesa ke kos ei ei bo a mira tur e kosnan ei anto e kos ei e tabata loke mi kier a bira pero mi a hincha awor ke di bibé pasobra ei mi a siña hopi mi a siña hopi di laboratorio te awe mi tin un amistad mi ke enorme ku hende ka trae bena. Pero toch bo bai despues den otro direccion, direccion bancario, no? Pues esey ta politica. Pasobra ora mi ta teinan, mi chens di bira administrador tabata tei, pero politica nan manda otro hende. Bo colon ta cu bo, politico? Bon, mi tabata un, e color tabata mediano, pero. No sa precies ki color bo ta ta. No, pero e famia den minister si. A un rol ei nan. Mi ta benta nombernan pasobra ya, si mi bisa mi benta nombernan bo konosé tur. Anto ora e manera ke a bini nan, el a kibra mi chèns. Mi ta tin 32 aña, anto mi a haña un oferta pa bai Banco Maduro, anto mi a tum'é. Tin temporada ku bo a bai Banco Maduro. Bo a trai nan i si mi lesa e buki di e buki mi mester a yuda nan skirbi e buki ei. Mi ta mira un Eric van Ommeren ku tabata manager di Banko Maduro na Boneiru, loke mi no ta sa nunka, ke men bo a traha un periodo aki na Boneiru tambe. Na shete ocho shete nuebe e momento ku George Curiel a bai fecha akinan, Evert mester a bin tuma su lugá, anto e ora ei nan a pidi mi pa mi bini Boneiru pasobra mi tabata ta dominá departamento di kredito, operations, mi a traha, pasobra mi a kuminsá ku traha komo branch manager na Banko Maduro i fiansanan chikitu ora nan di epa nos mester un hende asina pa dirigí akinan, hoor, pasobra ègt bo no ta manager so di operation pero bo mester sa kredito tambe, pasobra e kreditonan bo tin ku buska nan, e ora den e kombinashon ei. M'a bini Boneiru, m'a bini mi so, N kasá ku yunan ki ta Kòrsou, m'a haña un bon oferta, m'a biba kinan un aña largu. Ora mi ta ke mi por bai Kòrsou den wikènt, ora tin hopi trabou, mi kasá ku mi dos yunan ta bula bini, nan ta pasa wikènt huntu ku mi kinan. Tabata un temporada masha bon mes, hopi eksperensia. Bo a ser konosí ku hopi bini Boneiru tambe? Ma ku hopi boneriano, anto e kos di mas grandi ta ku bo ta bini den un organisashon kaminda bo no konosé ningun di e bonerianonan ku ta trae den nan, right? Anto bo ta drenta den komo yu Kòrsou, ta tin un par di yu Kòrsou ei den nan tambe, pero pero bo ta boneriano bo ta yama kuné, un otro un otro kultura, otro mentalidat. E ta diferenshá hopi ku e kultura di e yu Kòrsou? Sigur sigur. Na Kòrsou ora bo ta trae den nan, mira ki ora bo hefe puntra bo, tene kos ki e balans ta kla, anto e balans mester ta kla ayera. Wone akinan e boneriano ta bai trankil. Ey, e tempo ey, sobre ey, si bo no kaba awe, bo ta kaba mañan. Wone, mi awor aki, ey, tin mas motivashon. Awor semper Banco Maduro tabata top akinan. Pasobra ta e prome banco na Antillas y e ta ta domina 80% sigur di mercado. Awor aki mi no sa, ora bo ta hopi tempo ta pasa. Pero mi ta kere Banco Banco Maduro ta keda number uno tog. El a perde un 10%, pero 70% si e tin un mercado sigur sigur e ta keda domine. Y mi a pasa bon tanto di e boneriano hopi mi tin hopi amistad akinan. Muchanan cu mi a bay school cune, si mi cue Rudy Els, Aubrey Sealy, Abraham, Jopi Abraham, pero bo ey, ta tur a bay school, ey, Miguel Pourier, tur a bay school na Kòrsou, ah, nos tur a lanta un. Bo sinti bo tòg un tiki na kas anto ora bo yega aki nan? Si, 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 hermano ta ta manda mi su su kartanan tur dia, ruman bo mi a sa, mi ke mi tin aki nan un hende bo tin ku yud'é pa mi, no. E politikonan tabata hopi bia usa nan kontaktonan tambe den banko. Bo mester ey ta bo netwerk no, bo mester usa el, bo mester usa el. Mi e no ke no so, no ke no na Kòrsou tambe nan ta usa el. Tòg mi ta nota un sierto, mi ta bisa inkietut, mi ta bisa instabilidat tampoko, pero bo keda na un banko so, bo a bula aki, bai otro banko, bai otro banko. Depende e oferta ku bo haña. Ami. Ofertanan ku bo por rechasá. I ami semper a bisa, mi no a nase pa traha mesun kaminda. Ta p'esei den mi karera, Montaña ku maña rekonosementu, diploma, pen, nada di kos. Mi pensa, ay, mi ta kere dekoni. E diploma ei, e ta para den dal mi si bon para sifik'é, e kakalaka ta kom'é. E pen ei, tin bia bo ta bistié, tin bia bo no ta bistié. Anto. M'a haña un oferta dia mi ta na Banco Maduro, despues ora mi tene binti aña nan m'a haña un oferta pa bai Caribe. Anto mi ta bisa bo kla, Banco Maduro ta e banco ku tin mion sosial voorziening, mion sosial paket na Antillas. Hone, i tòg m'a bai Banco di Caribe serka Eddie Record, m'a haña un bon oferta, m'a habri e branch Santa Maria. One i te awe mi tin bon relashon. Mi tin bon relashon ku tres, kuater bankonan ku mi a traha den. Despues dje nan a manda un oferta ku mi no por keda sin tuma. One, mi amigo Ervin Duran, ke en pas deskanse awor aki, el a muri na Aruba, un yu Kòrsou ku mi a kuminsá traha. Tambe traha na Boneiru na e otro banko, no? Eksaktamente, el a traha na ABN akinan. Pero nos a traha na airport hunto, el a traha na KLM e tempo mi ta na Major, mucha di otro banda, Ria Waterstraat, ey, nos conoce otro masha bon. Ora el a bin otro ba, ora el a bin Kòrsou, el a hasi un oferta. Mi mester ta lendo, mi di, mi mester un manager. Mi di, ok. Nos a papia? Sí, nos a papia. Ami ta abrí pa papia semper. I un dado momento, el a dame oferta, mi bai serka Eddie, mi di ku Eddie, kiko ta mi futuro akinan? Mi haña tal i tal oferta. E di, no, si bo ke bo ta bai. Nos ta bon amigu te awe. Ami, Eddie, Dieter de Kort, mi ke mi ta bon bon. Cual ta e ultimo banco cu bo a traha anto? Giro. Giro Bank. Giro. Na Giro. Un banco cu a crece ta cu ta. El a sali na Giro Carobon. No ta tene di Giro antes, Giro Bank. E tabata Giro Dienst. Bueno, e tabata Giro Dienst di un departamento di gobierno. Caminda ya como ambtenaar bo mester ta tin un giro rekening. I te awe mi tin mi checkbook di giro. One cu ta giro dienst. Cos yen yen perforacion pasobra e tempo ta. Un reliquia cos ta. Ante e ora mi a bai giro dienst anto na ocho aña pasa. Cu ta 2002 ora mi a cumpli seis dos anto e ora ei mi a bai cu pensioen e ora. Eric bo ta bo ta homo di teatro, homo cu a actua mi ta kere den hopi den hopi obra teatral, ultimo aki after party, den cuminsamentu bo a cuminsa papia riba como a ña bo den e mundo aki cu ta un mundo hopi apart no. Ba desaroyá, bo ta den den grupo, bo tambe ta un hende nan di skol di grupo Thalia. Sí, mi mi si bida teatral a kuminsá eigenlijk den Padvinderij huntu ku Jorge Sarbay, ta tin dieskuater, diesinku aña. Nos tabata aktua hopi na Landhuis Sarbay. Un minuut, un minuut. Imitashon, Jorge Sarbay kon e ta transmití futbol? Sí. E ora di sorpresa awe, no? Amigo, aki sa ki ta wega bala di Jong Colombia Super. Si bo ke bin, si bo ke bin futbol, bai, bai, bai ke bala. Ata bala ta lora, ata bala ta lora, gol! E ta tin un asunto tambe di hacer, hacer deporte es hacer patria, haga deporte la patria. Ta wende como a entrevista no, cu ta hopi hende lubida. Pero cu toch den e programa aki m'a trece bek. Ta un homber hopi aparte ta ta. Jorge ta hopi apart. Ya, el a bay Holanda, el a bin bek. Bo sa, bo ta tende masha poco di dje, pero hopi bia nos ta topa otro den caya, bole combersa, combersa over di otro banda. Tempo nos tabata paciente cu nos a cuminsa actua. So, den e actuacion ei ta tin, semper e ta ta un rol di compananse. Ora anto kompanansia ta kai ku ta chabaina no. Ah, e ta frega rei, e ta frega e reina, e ta horta kos di hende i así. Anto ami ta ta e kontrinkante ora no. Ora un bia Eddie Pieter Seiliger a bini teatro Habaai, el a mira mi ta aktua den, e di ku mi, Homber, ki bo ta hasi aki den? Purke bo ta drenta den grupo Maskarada huntu ku mi? Un drenta Maskarada, anto nos prome obra. Ku mi hasi ku Eddie tabata Jope komo stambel. Ku ta tres hende a aktua den, ami, Luis Rubio ku Omario Merian. Anto mi mester un un stambel. Hoor Jope komo stambel ta un un obra di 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 pa mucha. Nos a bini Bonaire ku e obra ei. No no, nos a bini Rubo kuné. Na na Kòrsou nos a aktua masha hopi bes den diferente teatro. Dje dje nan Eddie. Antes mi actua den den un pieza cu Elder Soliano scribi Maldito Jaloers. Elder Soliano tambe tabata den grupo, el a scribi obra. Mi actua cu Eddie. Despues na seis shete Donny Palom cu tabata den den Thalia, nos a traha hunto e tempo ey na Landslaboratorio, mi ta traha inspectie. El a acerca mi, dico mi homber, di ke nos un studiante pon un rol di di di. Un rol holandes den un piesa. Mi di ku nan, bon, anto ora e nan a bai bai aktua ku nan, Chey a keda den Thalia, bira miembro di Thalia, den direktiva diferente aña, aktua masha hopi mes, a aktua ku Rino Penso den obranan grandi, Gai Bieu ta traha Sopi Sterki, Kani Mimi, Kani Bo, mi a traha dokumentashon, diferente dokumentashon pa mushanan na Hulanda huntu ku Rina. Pelikula mi a traha dos, mi a traha ku Pader Plata, pelikula Nasementu di Kristu, mi tabata unda. E hombernan rico tin cu core cabai, mester siña core cabai, e doshen libra aki den den cinco minuut subi cabai baha. Esey tabata den e peliculanan y chin tambe den den Sorry Wrong Number cu nos a actua na Corsou na Papiamento, despues a bay festival na Venezuela na ingles ke obra enton nos a gana nos a gana festival na Venezuela tambe di sali prome actriz einan. Den ki tipo di rol bo ta sinti bo mas mas komodo? Bon bon rol di tata ta uno un sa sa hopi be mi ta haña dor mi ta kere mi mi estatura bo ta yami semper den rolnan enton hende ku ta impone. Rol bruto, manera den after party aki mi tin rol di galan, morde. Tambe ta buscando un di muher bieunan, e cinco muhernan cu ta biba hunto aki, pero mi ta tira riba dos, morde. Esey ta e rol, e papel cu mi tin. Pero ami ora mi, ora mi wordo acerca pa un rol, mi ta gusta tumele, lese un, dos be, si mi por drenta den papel cu nan ta describi eynan, Mi ta tuma e ròl. Si mi no por kambia, mi no ta tum'é. Pasobra karbon, ora bo ta den, no ta Eric bo ta. Bo ta e hende ei. Bo tin ku kambia kompletamente. Anto, si bo mester, si bo no por kambia, e mihó bo no tum'el. Di tur e obranan den kua bo aktua, tin tin un ku ta Sobresalí, pasobra mi a puntra Rina, Rina bisa ya tur ta bon, pero tòg mi ta kere tin un bia bo kurason ta pega na un obra, no? Mi ta kere. Mi mag bisa ku sorry wrong number? Bon, sorry wrong number, sorry wrong number ta ta un di di e obranan ku ey unda ku mi a pasa nan ta bisa mi a un burdugu, burdugu, pasobra tambe ta mata Rina. Ora Rina ta drumi riba un kama e ta, ora su ròlinan ta ta un un di e obranan hopi pisá. E otro hopi pisá ku nos akta den tambe ta Porta Será, kaminda rinanan ta den fièrnu, anto ami ta diabel, wòrdu mi tin ku sera nan den e fièrnu, ta un obra hopi pisá, pero kani mi pa mi kani bo, mi ta kere e obra ei e ora ku mi gusta mas, mi ku rina ta tin papel prinsipal aden, nos a pasa hopi kos, nos a buta rèkòrt. Na Kòrsou di e tempu ei, ya, sende par ta dies or pa dies un or, bo bende 650 kachi pasobra ta ei un obra, e ta ta bon. Pone ku Mary ke sa skibi, mi ta kere eseinan ta e obranan sigur sigur ku a hasi. Esaki ta un wrong number esei ta, no? Esaki ta Kòrsou sigur, homber. Sigur sigur. Mi por yama bo bek? No e ta serka. Un da wrong number esei ta keda. Esei ta esei ta wrong number esei ta real number. Pasobra e ka sa ke yu ke sa komo yega no. No ta preocupa pa bo. Ah mi ke ey bon tata ta sinku tin un maye. Bo yuda nan ta grandi kaba? Si, si, si. Mi tin dos yu muhé. Nieto tambe? No, nieto mi tin ainda. Esun yu muhé mayor ta traha na Fortis Bank. Esun, esei tin 36 aña. E otro un tin 35 aña, pero tin 12 aña fe kas. El a studia hotel na Hulanda. El a bini Aruba, el a traha, el a keda tres aña Hulanda, el a traha un aña na Aruba, awor aki e tin ocho aña biba na Maryland, el a studia hotel y restaurant, e tin bachelor esey, anto e tin MBA den communication system, anto ya. E ta contento cu loke nan a logra? Si, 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 si. Contento, ma a paga tur tur nan estudio, nan no debe hende, niun hende sèn, ami debe niun hende sèn. Debe den un politico fabor tampoco. Nunca, nunca, nunca. Bo ta pone hopi enfatico, Eric. Mi debe niun, mi ta mi ta bon cu tur si, nos ta comedor, nos por dal un beter, pero nunca mi pidi nan nada, y ta e loke mi a logra den mi bida awor aki. Ta cu estudio, mi ta masha orguyoso di esaki. Aparte di comedia, di obra teatral, bo tin mas hobby? Bon. Bo ta cria mata of cria para of? Mi hobby ta masahista, sport masseur, ma mi ta. No, di curpa, e berdad di curpa. Ma na aña seis, cuatro mi a bay Hulanda, bay cu seis uno verlof. Pero ma mi di tur hende ta bai buiten nan su lof nunca nan ta bisa bo nan haci algo. Nan ta bisa sombra man keiro man kere kere. Ami no un aña prome mi a cuminsa studia. Ora anto mi ke pasobra mi tata tabata duna masashi na cas tambe pero ya diploma mi ta tin mi mira nunca. Anto mi bai Hulanda mi a pasa mi examen ora. Anto mi a bin Kòrsou mi a bira sportmasseur di Veendam. I di Royal Scorpions. Pone hopi aña, hopi aña. Despues ku Willy mes a stop di di duna masashi un tempu, Willy nan ta bin mi kas bin tuma masashi. Bon, ainda mi por yuda un par di hende, no ku mi ta aktivo. Mi ta den Blauwe Kruis. Mi a kombiná mi sportmasseur ku Blauwe Kruis. Mi ta tesorero di Blauwe Kruis. Anto e ora ei, bon, lógikamente ku ora tin aktividatnan grandi bo ta partisipá. Si mi bin bek un ratu riba riba komedia over teatro, nos a bula bai hopi leu ei over ei papia den wrong number ku òf e real number ku a drenta eri. Na Kòrsou mi ta ripará tòg tin un tendensia, bo ta mira den un banda bo tin e gruponan manera Thalia ku ta presentá un teatro di un nivel haltu. Pero bo tin e gruponan manera Eligio Melfor ku ta trese e obranan hopi popular, ta hala salanan yen. Ki bo ta pensa di e di e gruponan ei? Bo tin ku respetá tur. Tur ei, tur tin nan hendenan. Wone, pero bon, ta ta pueblo, ta públiko ta duna bo e e grado ei. Nan ta yama bo grupo elitario òf grupo di hende blanku. Bo sa, pasobra ei, asina nan nan ta klasifiká nos. Pero ey, ami cu Elihu me forte bon bon cu otro, nos a bisco. Bo no, e no pidi bo nunca ponga den su, den su obra no? No, no, pero nos a bisco lungo ta pa, e ki ora ke ta pa mi, e ta yama mi sorry wrong number. Unda cu nos ta por otro. Pero toch e amo ki tambe ta un, ta un, ta bisa, ta un pilar importante di e bida teatral di Kòrsou, no? Si, si, pasobra e kòrda bon, ey, bo tin e masa cu ta gusta e, e, e teatro ey, anto, ey, nan ta bai wak e. Mi tambe ta bai wak de bes en cuando. Ha? Su prome obranan di Beberinga cos ei, mi ta tei. E ta un refleho tambe mi ta haña hopi bia di e pueblo, no? Di e pueblo. Di e pueblo, loke ta pasando den e pueblo, e ta e ta net esei, e ta koe, ha, e ta skibi, traha un obra di dje, e nan ta gust'el. I i nan awor ke tin esun ta ta kin nase ku mamai, e e cos ei tin ta drei tres kuater luna. Ta su fies pa mamai, anto mamai, nan ta lubida ku mamai ta hasi aña nan evita mamai. Un cosa kai den sopi tambe. Slof kai den sopi. Sopi di slof esei ta bira. Ey, bo tin un parti edukativo to. Nos, nos Thalia a ta bai enteramente un otro genre. Nos tin duna bo mensahe. Manera kòrda bo mira after party. After party, ey, na Hulanda tambe, nan ta bisa, ey, e hendenan ka bin wak after party bisa bo, ey, por fin nos tambe hay un kos pa nos wak. Nan a aserká bo pa bai den after party of ta kon e kos a bai? Si mi bisa bo, bo no ta kere. Mi ta drumí den Dòkter Tams malu na 2008, Rina ku, no, Rina no, Mila ku Greta ta bini hospital bin wak mi, nan ta bini ku e scripts, nan di tene ki. Nos tin un obra akinan y tur hende a bisa tabata e unico hende homber cu ponga e rol akinan. No toch no? Ah si si Hasta Norma di no acerca Eric nan a bini hospital y wak mi duna mi rol mi di nan dame chance di esey pasobra ya mi ta dormi den hospital mi no sa tabata november november 2008 Malecele ya mi ta tin tur tempo malece dos bes tres bes ma e rol. E ta un kos bon anto ya mi pa drenta den pasobra ya mi ta fleur un tiki bo manda bo ta buska. Despues di kuantu tempu bo a subi riba bek riba e senario ku after party? Ah bon after party mi ta kere despues un aña i mei pasobra pasobra mi ta tin dies aña sin aktua despues Clark a bini un dia el a bisa mi tene ke mi tin un ròl pa aba di sinku blachi mi di kuné ròl. Mi tin dies aña sin agua. Ke mi no sa ku mi por studia fe kabes mas. Bueno, pero ya, mi ke me, ey, un homber ke traha semper den sifras, i mi ke me t'esei ta mi trabou, bueno, e traha ku sifra, bueno. Mi di ku Clark na mi, ora, ora mi haña e ròl, e ròl ta binti blachi. Mi di Clark, bo prega mi sa. Tabata e promé aña ku ta kuater aña pasá. Despues siguiente aña, Clark bolbe bin, enton e den un papel principal ku ta prima yo. Bo sa, un homber cu ta gana un premio yo despues e ta muri pasobra ora e ta kere ta so dinero, loke a su casa tambe ta tin dos pida e muher a freg'é. Anto tur e dos rolnan ei den tur dos comedia mi ta muri, di tres bes si mi tin gana entreg'é. Mi no por sigui muri esaki aki no, pasobra nan rol pa mi ke ta biba un biaha di Ma eseinan tambe bo por filma pero nunca. No suaña, no suaña e afirmacion. Esey ta duele. After party ta un ami ta haña un obra hopi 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 bon bunita manera bo ta bisa cu un mensahe bunita den dje ta e party bo bisa ya ta after party di bida no. E after party bo por hunge tur caminda pasobra rond mundo tin e mesun problema aki. Ey bo ta birando grandi bo ta perde sinti. Ey, hende ta bira, hende muher ta bira grandi, nan ta cuminsa soda. Ey, ta cosnan di bida. E cinco hende muhernan aki no, ey, den, awor loke mi sa nan. Ña homber tambe ta sinti cosnan toch? Bon, bon, nan, nan, nan di, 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 ta menopausa, e di homber tin, tin penopausa, bon, e ta mesun cos. Pero, ey, cu nos ta perde sinti, tambe ta un feit. Pero casualmente nan skirbi over di cinco hende muher, pero e bon guia pa cinco hende homber tambe. Tambe ku ta biba huntu i por ta ku awor ki Jackie por skibi pa 50 hòmber. Mi ta kere tin problema den. Eric danki pa a kombersa awe den e programa Herencia y Exito. Mi ta kere despues after party lo tin lo tin mas kos ta bin. Sigur sigur mi ta kere mi ta pidi Jackie awor aki pa skibi un kos pa sinku hòmber. Mi ta den sigur. Esaki tabata tur televidente den e programa Herencia. Eric van Ommeren tabata nos invitado.